Shalom, haleluya. Selamat pagi umat Tuhan. Mari kita sama-sama memuji dan menyembah Tuhan. Haleluya. Kurabashalalala ya rama mama mama. Kuyarabashalalala ya rama mama mama. Indira barabashalalala. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Engkau telah menggerakkan setiap hati kami Tuhan Yesus pada pagi ini. Kami bersyukur ya Bapa. Karena pada saat ini Tuhan, kami masih lagi mengingatimu Tuhan. Kami masih lagi mengingati mujizat Engkau yang telah terjadi di dalam hidup kami Tuhan. Ya kurabashalalala. Kami datang pada Engkau Tuhan. Kami merindui kehadiran Kau Tuhan Yesus. Kami rindu keadaan yang seperti dulu Tuhan. Kau kembalikanlah keadaan kami Tuhan. Apabila kami bersama-sama memuji dan menyembah Engkau di dalam satu gereja Tuhan Yesus. Haleluya. Kami serahkan segalanya Tuhan. Biarlah kami bangkit dan kami balik kepada Engkau lagi Tuhan Yesus. Haleluya. Kami serahkan doa ini kepada tangan Engkau Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Haleluya. Angkat pulai ngagai Tuhan Bangsa ti dipilih ya Angkat pulai ngagai Tuhan Dinga ke kangau ya Tetap teguh Tetap teguh Tetap kering Laban Jesus saja penyaup Pada kesemua bangsa Jesus meh Tuhan Ayan ke meh Turun ke meh Roh Kudus Tuhan Tuhan Teguh meh semua bangsa Pada kesemua bangsa Angkat pulai ngagai Tuhan Tuhan Angkat pulai Angkat pulai ngagai Tuhan Bangsa ti dipilih ya Angkat pulai ngagai Tuhan Dinga ke meh kangau ya Tetap teguh, tetap kering Laban Jesus saja penyaup Pada kesemua bangsa Jesus meh Tuhan Ayan ke meh, turun ke meh Roh Kudus Tuhan Tuhan Teguh meh semua bangsa Pada kesemua bangsa Angkat pulai ngagai Tuhan Tuhan Ayan ke meh Ayan ke meh Turun ke meh Roh Kudus Tuhan Tuhan Teguh meh semua bangsa Pada kesemua bangsa Angkat pulai ngagai Tuhan Tuhan Angkat pulai Angkat pulai ngagai Tuhan Tuhan Haleluya Amin Haleluya. Jesus roti penghidup Jesus meh roti penghidup Sapa datai ngagai enda lapar. Diatu belama iya. Semina Jesus, Jesus Tuhan ku ti idup. Ari suba, diatu, belama iya. Ari suba, ari suba, diatu, belama iya. Ari suba, ari suba, diatu, belama iya. Amin, haleluya. Kuraba shalalayana ya rababa ya karamara ya ramashana. Haleluya, kuraba shalalala ya ramama. Ya ramashane. Ikarabashana. Urabashana ya ramama. Semina nuan aja Tuhan kami sembah Apai. Kutirabashane. Ya ramama ya ramaya ya ramasha. Terima kasih Apai. Semina nuan aja ti ku rindu belama. Nadai meh Tuhan bukai Semina nuan ku sembah. Atiku balat rindu. Rinduka nuan Tuhan. Tegal pengasih nuan Tuhan. Tegal pengasih nuan, pengidup aku nyau bisi reti. Tegal pengerindu nuan, pengidup aku bisi pengadang. Semina nuan Tuhan ti ku rindu belama. Semina nuan aja. Semina nuan aja ti ku rindu belama. Nadai meh Tuhan bukai Semina nuan ku sembah. Atiku balat rindu. Rinduka nuan Tuhan. Tegal pengasih nuan, pengidup aku nyau bisi reti. Tegal pengerindu nuan, pengidup aku bisi pengadang. Ku rindu belama. Tegal pengasih nuan Tuhan. Tegal pengasih nuan. Pengidup aku nyau bisi reti. Tegal pengerindu nuan. Pengidup aku bisi pengadang. Semina nuan Tuhan. Ti ku rindu belama. Semina nuan Tuhan. Ti ku rindu belama. Haleluya. Yarabashane, Yaraba yarabashalayana. Kurabashana yaramama yaramama. Kurabashalala yaramama. Penebus Jesus meh penebus. Beri basa. Beri basa. Sembah puji ngagai Jesus. Oh penebus Jesus meh penebus. Darah pansut. Darah pansut nuci dosa semua mensia. Arap kita. Aram kita ngangkat jari puji Jesus. Iya Tuhan ti bekuasa atas semua. Oh penebus Jesus meh penebus. Jesus mati. Jesus mati. Hidup baru nyadi raja. Penebus. Penebus. Penebus Jesus meh penebus. Beri basa. Beri basa. Sembah puji ngagai Jesus. Sha la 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 ya ra ma ma. Kunde ya ra ba sha la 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 ya ra na ya ra ma koro bo sha la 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 la. Una da ya ra ba sha na ya ra ba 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 ya ra ma sha ne. Oh, kura ba sha na. Terima kasih Tuhan. Kami nyembah Nuan Tuhan. Kura ba sha na. Terima kasih Apai. Nuan mati ngari ke kami semua Tuhan Jesus. Ketegal dosa kami Tuhan. Nuan sanggup mati. Lalu Nuan hidup baru. Berserta ngau kunci penghidup Tuhan Jesus. Haleluya. Kurabashalalala Nuan penebus Tuhan Jesus. Nuan Raja Tuhan. Nuan patut dipuji, Nuan patut disembah Tuhan Jesus. Haleluya. Kurabashalalala. Oh. Kurabashana. Haleluya. Kurabashana. Sekali baru kita ngangkat ke jari. Kurabashalalalalalala. Aram kita ngangkat jari muji Jesus. Haleluya. Ia Tuhan di berkuasa atas semua. Oh, penebus sembah me penebus. Jesus mati, Jesus mati, hidup baru nyadi raja. Jesus mati, Jesus mati, hidup baru nyadi raja. Oh ya Rabba shalalala. Oh. Haleluya. Haleluya. Haleluya Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Haleluya. Terus kami pengawak Nuan dalam penghidup kami Tuhan Jesus. Kering kami semangat kami Tuhan. Kering kami tubuh kami Tuhan Jesus. Teguk me semua bangsa di serata menua kami Tuhan. Haleluya. Lebih agi Tuhan kami dia tu agi benung beperang ngelaban musuh kami Tuhan Jesus. Lenyau kami agi penyakit ari menua kami Tuhan. Jauh kami Tuhan. Pulai ke kami Tuhan baka selama. Pulai kami keadaan kami Tuhan Jesus baka subak Tuhan. Kami rindu dekat bergempurung dengan bala menyadik kami. Kami rindu dekat bertemu dengan bala menyadik kami Tuhan. Bala menyadik di dalam Kristus Apai. Haleluya. Kami nyerah ke semua tong ngagai jari Nuan Apai. Di dalam nama Tuhan Jesus kami udah bersampai. Semuanya buat Amin. Shalom, enggau selamat pagi ngagai semua nembiak Tuhan. Serta selamat hari Minggu, selamat bergempuru ngagai kita, nama berita kita. Jadi baka berita aku manah puji Tuhan sereta aku mega arap ke berita kita mega manah menyadi. Amen. Jadi ke pagi tu kitai betemu baru kitai pulai ngagai gempuru kitai. Jadi ditu aku deka madah iya nya menua kitai agi zon merah nya kebuah gerija kitai agi empai ulih dibuka. Au kitai terus meh begempuru nengah online tu. Taja pia menyadi kitai terus au ngemansangka diri dalam pengarap kitai pia mega anang mantul dalam pengidup kitai. Amin. Laban Allah Taala nyereta kitai. Nya alai kitai meh gerija Tuhan ti semak enggau Tuhan. Amin. Ba minggu nyin suba kitai udah ngintu hari nama nya hari pengangkat Tuhan Jesus pia mega ngingatka hari pemati Tuhan Jesus ti udah mati ke kitai. Nya meh kebuah kitai ulih datai ngagai Tuhan. Nya meh kebuah kitai ulih nyembah Tuhan laban pengawa Jesus nya meh tau ti ngemendarka nuan enggau aku enda ibuh agi kitai setaun sekali tauka ba hari-hari ti tetentu kitai datai ngagai Tuhan. Laban kitai ngagai Tuhan, ulih ngelawa Tuhan, ulih ngangauka Tuhan anytime. Amin. Nya meh pengarap kitai menyadi dalam Tuhan. Kitai ngangauka Tuhan sebarang aja, sebarang endur, sebarang maya. Amin. Laban Tuhan kitai, Tuhan ti ba dini-dini aja. Amin. Nyadi dalam pengarap kitai orang Kristian bisi lima bengkah utai. Satu, Jesus datai ke dunya tu iya nya pengada iya. Kedua, Jesus mati. Lalu ketiga, iya angkat idup baru. Lalu keempat, iya niki ke serega. Lalu kelima, iya deka datai baru. Penatai Jesus kedua kali. Nyadi penatai Jesus tu enda ditemu kitai. Enda ditemu kemaya, hari bulan berapa, taun berapa, jam ke pukul berapa. Jesus datai sebarang maya. Nya alai menyadi dalam Tuhan aku mai ke kitai awakka kitai selalu besedia, selalu nyikap diri, selalu berunding ke Tuhan iya nya Tuhan ulih datai ba bila-bila masa. Sebarang maya Jesus datai ke dunya tu. Kitai semua enda nemu, nadai siku orang nemu, semina Iya siku aja Allah Taala kitai. Nya alai kitai enda tau enda selalu besedia, begila kini lusa. Amin. Tauka kitai dulu betemu enggau Tuhan sebedau Tuhan datai ke dunya tu. Kitai enda nemu. Nya alai beterima kasih ngagai Tuhan laban kitai agi bisi peluang, kitai agi ulih nyembah Tuhan, agi ulih muji Tuhan, agi ulih ninga ke jaku Tuhan, agi ulih bekereja, agi ulih diau di dunya tu. Nya alai, awakka kitai terus nitihka Tuhan dalam pengarap kitai. Nya aja jaku peransang aku, taja pen aku nemu tiap kitai ati kitai gagit tau kitai enda sabar kemaya ulih pulai ke sembahyang baru, kemaya pulai ngagai gerija baru. Tang menyadi kena kitai nyaga diri empu, nyaga kita, nyaga gerija, nyaga orang bukai. Nya alai kitai empai ulih neruska gempuru kitai baka selama tang ngenengah online tu. Amin. Nyadi ke pagi tu menyadi kitai meda gambar tu dulu. Nah, nama ti dipeda kitai ba gambar tu iya nya bisi indu ke ngena segabung mua enggau idung tauka mask lalu bala sida dutur nya tadi bala sida misi bekena ke gari anu apus tubuh ari punjung pala nyentuk ke punjung kaki kena sida iya tadi. Lalu pe mega tu virus nya gambar virus ke mirah-mirah nya. Lalu udah nya kita meda Dettol kena kita nuchi jari. Nyadi dalam setaun lebih tu ke udah kitai bekena ke utai tu ba menua kitai Malaysia pia mega ba menua orang bukai. Utai tu nyadi ke utai ti dipeguna kitai besehari-sehari baka kitai ke makai beras laban bisi tiap-tiap hari nya tadi baka kitai ke nurun gawa, nurun bekereja kitai bekena ke mask. Au. Bekena ke utai sengkabung idung enggau mulut. Nyadi bala indu ne ibuh menselup ne ibuh bekupur mua laban enda dipeda enti enselup te deba dipampur utai nya. Nyadi ubah ubah mayuh amat nyadi dalam setaun lebih tu. Kitai enda ulih gerija, anak ke sekula enda ulih besekula. Bisi nya tadi lenyau penatai pemisi. Nyadi utai ke dipeda kitai dalam gambar tu tadi iya nya kena nama? Kena ngelindung diri empu, kena ngelindung orang bukai awakka kitai dalam keadaan selamat, awakka kitai dalam keadaan ti sihat. Tau iya nya awakka kitai enda dirampit penyakit covid 19 tu. Nya alai perintah ngasuh kitai ngena utai tu. Lalu pia mega awakka kitai nyaga diri empu, nyaga orang bukai. Enti nuan enda ngena nya, nuan deka dikena tinggang ukum, nuan kena tinggang saman laban perintah deka ke kitai nya tadi bekena ku utai tu menyadi neh kini-kini aja au kitai bekena ke nya. Au baka nya mega kitai di mana-mana kitai patut berunding ke Tuhan. Nyadi utai tu kena awak ke kitai likun, awak ke kitai selamat. Nyadi kitai nyaga diri empu ngaika kitai kena penyakit tu. Tang baka ni ke pengidup semengat kitai? Adakah bisi kena pengidup semengat kitai, kehidupan rohani kitai gerai, dijaga, dilindung tauka selamat? Pengidup semengat kitai bisi dalam pengelikun nya alai ke pagi tu menyadi. Aram kitai berundingka pengidup semengat kitai. Amin. Jadi nya alai tajuk khotbah aku ke pagi tu sapa ti idup dalam pengelikun Tuhan. Sapa ti idup dalam pengelikun Tuhan. Amin. Enti orang ti likun tadi awak kena rampit kubit tu kena kemas, selalu nuchi jari. Enti 10 kali kita tama kedai, 10 kali nya meh kita ngena utai sanitizer nya ti kena kita ke nuchi jari. Tiap kali nya meh kitai ngechik pengangat tubuh kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan, pengidup semengat kitai patut mega dijaga kitai. Patut mega diintu kitai awak ke likun ukai intu Sarawak aja tang intu semengat kitai. Baka ni ke semengat kitai gerai tauka enda. Nya alai ke pagi tu, sapa orang ti likun di dalam Tuhan? Amin. Sapa orang nya? Baka ni gaya orang ke likun nya? Alai menyadi, aram kitai besampi ke pagi tu sebedau kitai masuk ngagai khotbah aku ke pagi tu. Aram besampi kitai. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus, kami beterima kasih ngagai Nuan laban pengasih Nuan, laban pemadas Nuan dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami ulih datai ngagai Nuan pagi tu. Apai kami ka ninga ke jaku Nuan awak ke Nuan meri kami penemu dalam. Awak ke kami ulih berunding, awak ke kami ulih mereti ke jaku Nuan. Asuh kami orang ti ngereja ke jaku Nuan ukai semina nyadi ti peninga. Pia mega anak Nuan tu ti deka mai jaku Nuan tata ulih Nuan enggau kuasa Roh Kudus Nuan awak ke nyebut utai ti kedeka Nuan. Tuhan bejaku meh ngagai tiap iku ati pagi tu. Awak ke tiap iku ati nemu ati Tuhan. Nya alai kami nyerahka semua tu dipinta kami dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan kami, kami udah besampi. Amin. Sapa ti idup dalam pengelikun Tuhan. Amin. Aram kita meda bup Mazmur 11. Ha? Kita maca bup kudus kita Mazmur bab ke-11. Ayat 1 ngagai ayat ke-7. Aram kita sama maca. Aku ngarapka Tuhan deka ngintu aku likun. Naka meh pemelik nuan lebuh nuan nyebut ngagai aku, Terebai meh nuan ke bukai baka burung ti terebai ngagai bukit. Laban orang ke jai udah narit panah lalu nyelintingka laja sida ari endur ti petang ngagai orang ke badas. Nadai utai ulih dikereja orang ke badas lebuh semua utai udah rusak magang. Tuhan bisi dalam rumah sembiang Iya ti kudus. Kerusi diraja Iya endang di serega. Iya ngemataka mensia di semua endur, lalu semua utai dikereja sida. Iya meresa orang ke badas enggau orang ke jai, Iya begedika orang ke mangah. Iya mubuhka bara api enggau api merirang ngagai orang ke jai. Iya ngukum sida ngena ribut ti angat. Tuhan endang lurus sereta rinduka pengawa ti manah. Orang ke ngereja pengawa ti manah deka diau begulai enggau Tuhan. Nah, bagi tu sapa ti idup dalam pengelikun Tuhan? Ari Mazmur 11 ti ditulis David, oh, tu ngajar kitai sapa orang ti ulih idup dalam pengelikun Tuhan. Nah, Ti kita meda dalam ayat satu. Nyadi poin kesatu aku iya nya orang ti enda bekompromi, orang ti enda bekompromi enggau pemendar Bup Kudus. Orang ti enda bekompromi tauka awam jual. Oh. Nyadi ditu dalam ayat kesatu ngagai ayat ti ketiga. An orang ti enda bekompromi deka bulih pengelikun ari Tuhan. Nya. Ti kita meda David, David ditu madah ngagai kitai, aku ngarapka Tuhan deka ngintu aku likun. Iya ngarapka Tuhan deka ngintu iya likun. Nyadi, pengelikun Tuhan nya tadi bisi batas, bisi syarat iya. Jadi syarat kesatu iya nya enda bekompromi, orang ti enda bekompromi. Dalam ayat kesatu nyebut naka meh pemelik nuan lebuh nuan nyebut ngagai aku, terebai meh nuan ke bukai baka burung ti terebai ngagai bukit. Nya kitai meratika jaku ditu. Naka meh pemelik nuan, ko David. Naka meh pemelik orang nya enti iya madah terebai nuan ke bukai. Au terebai nuan ke bukai baka burung terebai ngagai bukit. Nah, ditu uh, iya ukai terebai ngagai Tuhan, tang terebai ngagai bukit. Au terebai ngagai bukit nya. Jadi ba bukit nya menyadi reti terebai ngagai bukit siti kena nyeliahka diri ari pemedis, ari pemerinsa tauka nyeliahka Ngambi ke nama? Ngambi ke likun, lari laban ke dipa orang. Tang orang ke terebai ngagai bukit nya, nama kebuah? Nama? Iya nya bukit nya tadi maya nuan terebai dia bisi orang ngipa. Au sebedau nuan terebai, orang udah ngipa nuan. Orang ke jai. Orang ke jai nya tadi udah nyelinting au nganti ke ngelepas ke anak panah aja. Nganti ke nyumpit ti ke ngena sumpit nya tadi. Nganti ke ngelepas ke serangan. Nyadi dia tadi maya kitai terebai, maya kitai nguji deka nyeliah ke diri, au nyeliah ke diri ketegal kitai ka nyelamat ke nyawa kitai, ka nyelamat ke diri empu nya tadi. Tang chara kitai nyelamatka nya tadi ti enda ngena dalam Bup Kudus. Tau nya kebuah bekompromi. Reti nya orang nya ka terebai. Nge baka ditu Tuhan semina ba rumah sembiang Tuhan aja endur kitai patut diau. Iya nya endur ti likun. Tang orang tu tadi ngasuh terebai, ngasuh lari ari nya. Jadi utai nya uh, perintah nya madah anang lari. Uh, perintah madah anang lari diau aja ditu tang ketegal deka nyelamat ke diri dia nya tadi terbai. Disemak ke baka burung ti terbai. Lalu orang ke jai udah narit anak panah iya lalu nyelinting ke laja ari endur ti petang. Min ari endur ti petang. Bukit nya udah diipa orang. Orang jai udah sedia deka nyerang nuan. Jadi iya enda dipeda belalai ba endur ti petang. Ti kita meda dalam ayat ti ke kedua nya. Ari endur ti petang ngagai orang ke badas. Udah diipa iya dia, udah dianti iya dia. Sitan nganti kitai ti bisi ruang, bisi celah, bisi endur dia iya tadi iya nguji deka manjuk kitai. Udah bisi panjuk dia. Nya alai anang kitai bekompromi. Au baka orang ke nama tu baka orang ke nyagam. Au baka menua menua ili tadi nyagam ikan. Jadi udah tekena tesagam ikan nya tadi, ikan nya lalu lari. Tang iya lari kili. Jadi maya iya lari kili nya tadi dian bisi pukat udah dempang orang. Nama dia tadi ikan nya lalu masuk ba pukat nya. Ku jaku iya deka lari tang ujung-ujung iya labuh ngagai tama dalam pukat nya. Baka kitai, kitai nguji diri empu deka ngelepaska diri ari siti pekara. Tang kitai enda nemu ketegal kitai ti ngelepaska nya tadi kitai labuh ngagai panjuk ke lebih agi dalam. Nyadi ditu menyadi kitai anang enda berunding. Anang kitai bekompromi. Laban orang ke bekompromi enggau ajar Bup Kudus. enggau perintah Tuhan, nadai utai ulih dikereja orang nya. Orang ti badas nya tadi orang ti arap reti nya. Enti iya bekompromi, iya deka rusak. Laban semua ajar tadi udah rusak magang. Utai ke diajar enda didinga, utai ke udah dibacha enda di dikereja. Min, nya alai menyadi dalam Tuhan anang bekompromi enggau dosa, enggau pengawa kena manah. Anang bekompromi enggau utai ke udah ditulis Bup Kudus. Bup Kudus enda ngasuh kitai bula, tang kitai ka bula mimit, ka singit mimit. Anang kitai berunding semina, oh, enda ngawa sekali tu aja. Oh, bula mimit aja. Au singit mimit aja, nadai ngawa, nadai ngachau, no problem ku kitai. Anang kitai berunding baka nya menyadi. Enggai ke kitai nya tadi labuh ngagai panjuk. Ku jaku kitai nya tadi deka ngambika kitai selamat, ngambika kitai uhh nama ulih lepas. Tang menyadi ari kitai ti lepas bisi orang nganti kitai dia. Nya alai kitai patut nama ku kitai nya integriti. Kitai patut. Nama kitai jujur tau taja pen engka utai nya tadi medis kitai tang lebuh kitai enda jujur dia tadi iya nyadi ke tabiat kitai iya nyadi ke ulah kitai. Amin. Baka kitai deka nyelamatka diri ari danu orang tau danu bos kitai chunto baka tu bos kitai tadi nanya nama kebuah nuan laun datai kereja lalu dia kitai meda oh tayar aku tadi pancit bos nya aku uhh datai laun. Sedangkan nya tadi iya lipat di kedai kopi. Oh, sedangkan iya nya tadi berandau enggau kaban nyentuk ke jam udah lalu. Tang madah ke taya pancit. Kena ngelepas ke diri ari enda anu pos. Kena ngelepas ke diri ari enda diputung gaji. Menyadi dia kitai udah ngereja ke salah etika kitai. Iya nya kitai udah bula. Kitai udah bula. Nyadi ari bula ti mit nyentuk iya ulih nyadi besai. Amin. Ari utai ti tumbuh mimit nyadi riman, nyadi barah, nyadi utai ti lebih agi. Nya alai tiap kali kitai sedar kitai bisi ngelanggar etika Tuhan, kitai sedar kitai bisi ngereja pengawa ti enda ngerinduka ati Tuhan, nyadi kitai patut minta ampun ngagai Tuhan. Amin. Nya alai utai nya bahaya. Utai nya uh, nama bahaya lebuh kitai berkompromi, lebuh kitai madah, oh nang ngawa lah tu aja, bekenya aja. Oh nang ngawa sekali tu aja. Reti nya kitai udah berkompromi enggau perintah Tuhan. Perintah Tuhan enda ngasuh kitai bekenya, kitai ngereja. Nya alai ngambika kitai nyadi orang ti dalam pengelikun Tuhan, iya nya orang ti enda bekompromi enggau dosa, enggau Sitan. Sitan badu enda nguji ngasuh kitai, eh enda ngawa nya Rimi, sekali tu aja, enda lama aja, mimit aja. Tang menyadi dalam Tuhan, nya nguji deka manjuk kitai. Nguji deka ngelabuhka kitai. Ngambika kitai labuh nya pengawa iya. Sitan datai enchuri, ngerusak lalu munuh. Nya pengawa sida iya. Munyi aja ke ngasuh kitai oh enda ngawa. Tang lebuh kitai bekompromi enggau jaku Tuhan, enggau ajar Tuhan, kitai deka labuh. Kitai deka rusak. Amin. Nadai utai ulih dikereja kitai lebuh semua lebuh semua utai udah rusak. Ti nya ajar kitai, ajar Bup Kudus enda didinga kitai. Ajar Bup Kudus enda dipendingka kitai. Amin. Nyadi nya alai ke satu ti kitai deka bulih pengelikun ari Tuhan, idup ti likun dalam Tuhan iya nya anang bekompromi enggau perintah Tuhan. Perintah Tuhan mayuh perintah Tuhan tang kitai enda ulih nyebut ke pagi tu laban perintah Tuhan selalu disebut kitai. Chunto rindu ke Allah Taala, anang besembah petara bukai. Rindu ke munsuh nuan, anang munuh orang, anang ngenchuri, mayuh ke bukai agi. Lalu kedua, orang ti likun. Orang ti diau likun dalam Tuhan iya nya orang ti idup kudus. Orang ti idup kudus. Kitai beratika ayat empat enggau kelima. Tuhan bisi dalam rumah sembiang Iya ti kudus. Kerusi diraja Iya endang di serega. Iya ngemataka mensia di semua endur lalu nemu utai ti dikereja sida. Iya meresa orang ke badas enggau orang ke jai. Iya begedika orang ke mangah. Nyadi ditu Tuhan bisi dalam rumah sembiang Iya ti kudus. Nah, Tuhan bisi dalam rumah sembiang Iya ti kudus. Ti kudus. Rumah sembiang nya disebut ti kudus. Nya alai kebuah kitai patut nyadi orang ti kudus. Laban rumah sembiang Tuhan nya kudus, laban Tuhan merintah ba rumah sembiang ti kudus. Lalu diatu kitai nyadika nama? Kitai tu dikumbai Bait Allah, rumah sembiang Tuhan, rumah sembiang Allah Taala, endur Roh Kudus diau, endur Roh Tuhan diau. Nya alai pengidup kitai enda tau enda kudus, laban rumah sembiang Tuhan nya kudus, laban Allah Taala nya kudus. Kebuah pia, nya kitai patut diau kudus. Au. Ngidup ti kudus. Enggai uh, ka pengga uh, enggai pen kitai kitai enda tau enda idup dalam kudus. Laban Tuhan nya Tuhan ti kudus. Amin. Nya alai ke satu tadi anang kompromi, lalu kedua tu idup kudus. Nadai laban nadai utai ti ulih dilalai ke kitai ari Tuhan. Lalu enti kitai meda ditu kerusi diraja iya endang di serega. Nyadi Tuhan ditu merintah. Iya ngakim kitai. Oh, lebuh iya nyadi raja kitai, iya merintah. Lebuh kitai ngereja ti salah, kitai deka diukum. Kitai deka diakim. Nadai siku pen kitai ulih lari ari diakim. Nya alai kitai patut ngintu pendiau kitai. Kitai patut ngintu awakka kitai likun, awakka kitai enda tekena ka ukum ari Tuhan. Amin. Awakka kitai enda kena dipesalahka ba maya Tuhan Jesus ngakim kitai. Amin. Nadai utai ulih dilalai kitai ari Tuhan. Ku ditu. Nadai utai ti ulih dilalaika kitai. Iya ngemataka mensia di semua endur. Kitai enda ulih belalai. Ka pen kini kitai ngereja penyai Tuhan tetap meda kitai. Semua kitai tu transparent, lut sinar dipeda Tuhan. Nadai utai dilalaika kitai. Sema enti kitai meda ai ti beresi dengkah kitai ba kacha kacha ti burak ke ulih dipeda kitai ai dalam nya. Enti bisi pengamah dalam ai nya, tentu sekali kitai ulih meda pengamah nya. Baka nya mega pengidup kitai, baka butul kacha nya, baka ai nya, dipeda Tuhan. Nuan enggau aku, nuan orang ti jai, nuan orang ti manah, nuan orang ti beresi, nuan orang ti kamah. Nadai utai dilalaika kitai ba Tuhan. Taja pan orang di sepiak kitai enda nemu utai dikereja kitai. Taja pan laki bini, eh, mungkin laki tauka bini kitai enda nemu pengawa kitai. Chunto, oh kitai misis enggau indu, orang indu kitai ke udah bebini. Misis kitai, WhatsApp kitai, bini kitai enda nemu. Bini kitai enda nemu kitai selalu betemu, selalu keluar dan menyadi. Tuhan enda ulih dilalaika kitai. Engka kitai ulih belalaika orang ti semak enggau kitai. Engka kitai ulih belalaika apai indai kitai. Engka kitai ulih belalaika laki tauka bini kitai. Ulih belalaika pastor kitai. Ulih belalaika leader kitai. Tang ba Tuhan nadai utai ti ulih dikelalaika kitai semua. Nya alai peratika pengidup kitai. Awakka pengidup kitai semampai kudus. Amin. Kitai enda nama tu enda tau enda ngintu pengidup kitai. Awakka kitai selalu likun. Baka kitai ke bekena ke mask tadi, bekena ke sanitizer. Selalu kitai ngena nya, kena kitai nyaga diri empu. Kitai berhati-hati. Baka nya meh pengidup kitai. Kitai patut idup likun. Kitai patut ngena mask. Beratika pengidup kitai. Kitai patut selalu ngena sanitizer enti kitai diatu tang kena meh pengelurus Tuhan. Ngechik ati kitai, ngechik pengidup kitai, meresa pengidup kitai. Adakah hidup aku ini berkenan kepada Allah? Sebab itu sentiasa selidiki hati kita. Biarlah Roh Kudus yang menerawang. Awak ke Roh Kudus tadi meda pengidup kita. Ti kita bisi salah Roh Kudus ke madai anu nuan tadi udah ngereja tu. Nuan patut minta ampun enggau Tuhan. Anang nganti bila ila. Amin. Anang rindu ke dosa laban Allah Taala nya kudus. Laban Jesus udah mati ke kitai, udah angkat idup baru nebus muai dosa kitai, nuchi ke kitai enggau darah iya. Tang anang kitai rindu ke dosa. Taja pen Tuhan udah ngampun ke kitai. Jesus madah ngagai indu siku, indu ke butang lebuh iya deka ditikau tuku enggau batu, Jesus madah, Indu, aku enda ngukum nuan, tang anang agi bedosa. Jadi ditu Jesus ukai ngasuh kitai oh bedosa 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 terus kitai bedosa. Tang Tuhan nguji ngasuh kitai anang bedosa agi. Reti nya tadi minta saup Roh Kudus kitai. Taja pa kitai kadang-kadang ngereja ke dosa ti enda disengaja ke kitai, iya ke disengaja ke kitai. Nya alai tiap-tiap hari, tiap-tiap Kitai sedar ke pengawa kitai salah, kitai patut ngesal ati. Kitai minta Roh Kudus nyaup kitai ngelaban semua pengingin ati kitai, ngelaban semua tabiat kitai kena manah ti ngasuh kitai bedosa, ti ngasuh kitai ngelaban Tuhan. Amin. Menyadi dalam Tuhan. Kedua tu hidup kudus. Orang ke jai ditu menyadi iya nya tadi orang ke enggai ngasika Tuhan. Orang ke enda arapka jaku Tuhan. Orang ke arap tang enggai ninga, enggai nitih. Orang ti lama udah nyadi orang Kristian tang pengidup ukai baka orang Kristian. Nya mega dikumbai Tuhan orang ke jai. Orang ti enda badas. Tang orang ke badas nya orang ti nitihka jaku Tuhan. Tuhan ngemataka kitai. Pengawa kitai, taja pen mensia nadai meda kitai, Tuhan meda kitai. Nya alai maya kitai ngerejaka pengawa ti badas, maya kitai uh, ngerejaka pengawa nulung orang tauka mantu orang nyaup orang, taja pen orang enda ngenang kitai, taja pen orang enda menghargai kitai, taja pen orang nya tadi uh, nama ku kitai enda muji kitai menyadi Tuhan meda utai dikereja kitai. Oh, mungkin kitai baka oh aku nulung iya ikhlas. Tang dalam ati kitai enda ikhlas. Taja pen orang enda nemu eh sanu ikhlas nulung kitai, nulung aku. Tang dalam ati enda ikhlas. Semina sekadar minta puji. Tang Tuhan nemu nuan ikhlas tauka enda. Mensia ulih dilalaika kitai. Tang Tuhan enda ulih dilalaika kitai. Kitai patut ingat tu, Tuhan enda ulih ditipu kitai. Semua utai ti ba kitai, utai ti dilalaika kitai ari mensia mayuh, Tuhan nemu. Amin. Pengudus kitai ukai maya kitai dipeda orang. Pengudus kitai ulih kitai uh, diperesa kitai maya kitai kediri. Amin. Maya kitai enda ba gerija, maya kitai diau kediri dalam rumah. Dia kitai patut berunding, kitai patut meresa pengidup kitai. Adakah pengidup aku tu nyadi orang ti kudus? Semina nuan enggau Allah Taala, semina kitai enggau Allah Taala. Amin. Semua kitai deka diakim Tuhan laban Iya ngakim kitai nitihka utai ti dikereja kitai, nitihka pengidup kitai siku-siku. Aki nuan enda ulih ngarika nuan, ini nuan enda ulih ngarika nuan, apai nuan, anak nuan enda ulih ngarika nuan. Tang semina entara nuan enggau Tuhan. Nya alai kedua, orang ti diau dalam pengelikun Tuhan, orang ti idup kudus. Nyadi ditu mega enti kitai meda Tuhan nya tadi begedika orang ke mangah. Orang ke mangah tu tadi aku selalu nganu orang selalu ringat, jampat ringat, jaku kasar, sumbung, jai, ngelaban peneka Tuhan, enda ngasi. Orang ti ninggika diri, orang ti enggai arapka Tuhan. Orang nya deka dipegedika Tuhan. Tang Tuhan rindu ke orang ti rindu ke kekudusan, orang ti diau kudus. Orang ti ngereja pengawa ke badas nya ti dikerinduka Tuhan. Amin. Lalu ketiga menyadi, orang ke diau dalam pengelikun Tuhan iya nya orang ke ngereja pengawa manah tauka pengawa badas. Orang ke ngereja pengawa manah. Ditu laban Tuhan rinduka pengawa manah kitai meda dalam ayat ketujuh. Tuhan endang lurus sereta rindu ke pengawa ti manah. Nah, Tuhan rindu ke pengawa ti manah. Ditu tu utai ti dikerindu ke Tuhan. Maya nuan ngaku ngereja ke pemanah. Oh, baka menulung orang, rindu ke orang, ngasi ke Tuhan, diau kudus, enda bekompromi, baruh hati, taluk enggau semua utai bukai ke ngemulia ke Tuhan. Semua pekara ti ngemuliaka Tuhan. Nya tadi ti dikerinduka Tuhan. Amin. Jadi Tuhan, enti kitai deka begulai enggau Tuhan, kitai patut diau bekudus. Naka meh penyamai lebuh kitai diau enggau Tuhan. Ayat ketujuh ba baris kedua, orang ke ngereja pengawa ti manah deka diau begulai enggau Tuhan. Nah, semina orang ke ngereja pengawa badas deka diau enggau Tuhan. Naka penyamai diau enggau Tuhan menyadi. Ukai semina di serega aja kita diau enggau Tuhan. Dan diatu mega kita diau enggau Tuhan. Laban Allah Taala, Jesus dianjung ke dunya nyadi Immanuel. Allah Taala enggau kitai. Allah Taala bisi enggau kitai. Jadi Allah Taala bisi dalam kitai. Jesus bisi dalam kitai. Kitai ulih begulai enggau Tuhan. Kitai ulih diau enggau Tuhan. Amin. Laban Iya Immanuel. Dini-dini aja endur kitai Tuhan bisi enggau kitai. Lebuh kitai ngereja ke pengawa ti badas, lebuh kitai idup kudus, lebuh kitai enda bekompromi. Amin. Orang ti ngereja pengawa badas deka begulai enggau Tuhan. Nah, ni nangka pengawa badas udah dikereja kitai. Ni naka naka pengawa kitai tu udah ngemuliaka Tuhan. Tuhan nemu berapa kali nuan nyaup orang, berapa kali nuan nulung orang, berapa kali nuan udah nganjung orang sepital, enggau semua ke bukai agi. Berapa kali nuan udah meri orang makai orang ke dalam penyuntuk. Berapa kali nuan udah meri duit belanja ngagai orang ti beguna? Tuhan nemu. Berapa kali nuan ngabas orang sakit? Tuhan nemu menyadi. Nibuh dipuji mensia. Nibuh dicatat oh baka kitai duit tulung tulis oh anu tu nulung suba 50. Tulis kitai dia oh maya iya bisi penanggul ila oh anu tu suba bisi nulung aku 50 ringgit. Enda enda ibuh pia menyadi. Laban Maya kitai ngereja pemanah ukai ketegal deka dibalas orang, ukai ketegal deka dipuji orang, tang ketegal kitai ngereja ke pengawa badas nya untuk Tuhan. Nya alai bisi jaku Tuhan ti nyebut kereja ke semua utai tau baka nuan ngereja ke Jesus. Ngereja ke Jesus. Lalu mega naka penyamai kitai begulai enggau Tuhan. Nama kebuah? Laban Tuhan pemun semua utai. Dalam iya bisi pemaik, dalam bisi pengering, bisi pengerai, bisi pengelikun, bisi iring jaga Tuhan, bisi pengelindung ti datai ari Tuhan, bisi pengelantang enggau semua utai ke bukai bisi dalam Tuhan. Lain ti nuan aku deka diau dalam Tuhan, ti nuan aku deka diau dalam pengelikun Tuhan. Ketiga tu, kereja ke pengawa ti badas. Bisi orang begunaka tulung, saup iya enggau nangka ulih. Kitai nyaup iya. Enggau naka ulih kitai nulung ni ke semampu kitai. Kita buat yang terbaik untuk membantu, untuk memberi pertolongan, untuk melakukan pekerjaan yang baik. Kena kitai ngereja ke utai ke manah, ni naka ulih kitai. Kitai ngereja pemanah. Ukai ngereja untuk orang nya, tang kereja untuk Tuhan. Lebuh kitai ngereja utai untuk Tuhan, kitai enda kecewa. Tau enti kitai ngereja untuk mensia, orang nya enda malas kitai, kitai asai kecewa. Tang lebuh kitai ngereja, aku ngereja untuk Tuhan, kitai enda dikecewaka Tuhan. Amin. Nyadi maya kitai ngereja pengawa badas, kereja enggau pengerindu, ukai ketegal kitai mansal diri empu, ukai ketegal kitai enda ikhlas. Tang. Ketegal pengerindu kitai ke Tuhan. Jadi baka tu menyadi au ngambika kitai terang agi. Jadi bisi siko orang tu lapar ngetuk pintu, tuk pintu tok tok tok. Buka iya peda meri ku pemakai aku lapar udah 2 3 hari ku enda makai meri ku pemakai. Oh udah nya apu kasih amat. Aku besampi ke dek, aku besampi ke dek. Oh Tuhan, aku besampi awak kena merekat enggau pemakai. Semua ti peguna iya disedia ke nuan. Amin. Pulai orang nya tadi. Lalu enda makai, perut lapar. Menyadi dalam Tuhan. Nama kebuah inya enda maya ngetuk pintu iya meri pemakai. Oh Tuhan merekat ke nuan, aku ngambi pemakai ngagai nuan. Beri. Ngagai orang nya. Ukai semina besampi, ukai aku nyebut enda manah besampi enda. Ukai semina sekadar kitai besampi ke orang ke dalam dalam penusah tang kitai mega patut ngereja ke sampi kitai nya. Enti kitai besampi minta Tuhan merekat ke iya, meri iya semua utai dipeguna iya. Nama kebuah kitai enda meri, enda ngereja nya? Laban pengarap ti nadai kereja nya mati. Baka nya mega kitai menyadi. Kitai ukai semina besampi awakka Tuhan nulung iya, awakka Tuhan nyaga iya. Nuan enggau aku nyadi saluran berekat. Nuan enggau aku nyadi orang ti mai berekat ari Allah Taala nya. Amin. Awakka ari pengawa nuan enggau aku, orang ulih ngelala Tuhan. Awakka pengawa nuan enggau aku ulih ngemuliaka Tuhan. Amin. Anang kitai tadi munyi ku Jesus ngajar bala murid iya, Maya aku sakit, kita enda ngabas aku. Maya aku lapar, kita enda meri aku makai. Maya aku aus, kita enda meri aku ngirup. Maya aku di rumah jil, kita enda nyaga aku. Lalu murid tanya, Kemaya nuan ke sakit, Tuhan? Kemaya nuan ke uh, masuk sepital? Kemaya nuan ke tama jil? Kemaya nuan ke lapar? Nyadi utai disebut Jesus ukai tentang iya, tang orang ke ngelingi kitai. Lebuh kitai meda orang ke baka tu, kitai patut ngerejaka pengawa badas. Laban kitai dikangau ke nyadi nama? Penampak. Kitai nyadi ke garam. Nya alai kitai patut mancharka penampak Tuhan ari pengawa ti dikereja kitai. Ukai semina kitai besembiang ke orang nya aja, ukai semina kitai besampi ke orang nya aja, tang pia mega kitai ngereja untuk Tuhan. Amin. Orang ke diau likun dalam Tuhan, orang ke ngereja pemanah. Amin. Orang ke terus ngereja pemanah kena ngemulia ke Tuhan. Kereja semua utai ke Jesus, taja pen orang enda ngenang kitai, taja pen orang enda menghargai kitai. Laban kitai ngereja nya untuk Jesus. Gaga pemanah lebuh kitai bisi peluang. Lebuh kitai bisi jam, bisi awak diberi Tuhan. Laban ngaga pemanah tu diberi Tuhan peluang. Amin. Kadang-kadang kitai kena sensitif. Kitai kena meda oh sapa ke patut ditulung. Bendar iya orang nya bisi dingelingi kitai. Nya alai awak ke lepas kitai ke ninga jaku Tuhan tu, ati kitai berubah. Awak ke kitai mega rindu deka dikena Tuhan. Awak ke kitai mega rindu deka ngerejaka pengawa ke Tuhan. Amin. Ukai semina kitai melayani di gereja, ukai semina kitai datai ke sembahyang, tang lebuh kitai rindu ke orang bukai, rindu ke menyadi kitai baka kitai ti rindu ke diri empu. Nama Tuhan dimuliaka. Amin. Orang ti likun iya nya satu orang ti enda bekompromi. Ingat menyadi, anang kitai bekompromi. Anang kitai beambil ulih enggau jaku Tuhan. Anang kitai oh sekali tu aja ila enda. Yang kedua, orang ti idup kudus. Nyadi tu patut diintu kitai, patut dijaga kitai, patut diperatika kitai. Iya nya idup idup kitai. Awakka idup kitai semampai kudus. Aja pen kitai ukai Tuhan, tang pengidup kitai udah ditebus Tuhan. Amin. Lalu kitai dikumbai dalam bup Peter, 1 Peter nyebut, kitai tu bansa ti dipilih, bansa ti kudus, imam diraja. Nyadi tu meh kitai, orang ti dipilih Tuhan, orang ti kudus. Nya alai jaga kekudusan kitai. Jaga uh, pengidup kitai ti kudus. Awakka pengidup kitai neladan Jesus. Awakka pengidup kitai semampai nitih ke baka ke Jesus. Lalu ketiga, kitai patut ngereja pemanah. Terus ngereja pemanah dini aja endur kitai. Ti kitai bisi peluang kereja ti manah, anang muai peluang nya tang ambi peluang nya. Aku deka ngemuliaka Tuhan. Amin. Nyadi menyadi di sebarang endur kitai, ti kitai nemu orang bisi tusah baka dalam Covid 19 tu, mayuh orang ti begunaka tulung. Jadi kitai besampi minta Tuhan muka ati kitai, muka mata kitai, awak kitai merening baka Jesus merening. Amin. Aram kitai besampi. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus. Terima kasih ke jaku nuan pagi tu. Kami deka diau likun dalam nuan. Laban dalam nuan pun semua utai. Nya alai Tuhan kami meri nuan puji, kami meri nuan terima kasih. Awak ke jaku nuan tu Tuhan terus ngajar kami. Awak ke kami terus ditempa nitih ke utai ti kedeka nuan. Ajar kami Tuhan, awak ke kami semampai deka didiau kudus, enda bekompromi, pia mega guna ke kami Tuhan ngereja ke pengawa badas enggau nuan. Roh Kudus, saup kami, awak ke kami ulih ngemesai ke Tuhan ari pengawa kami. Terima kasih Apai, kami nyerah ke semua kami ngagai jari nuan. Semua kami ke diatu Tuhan, intu jaga ke mata kami. Laban dalam nuan, dalam pengelikun nuan Tuhan, dia meh semua utai. Kami deka begulai enggau nuan semam selalu Tuhan. Awakka utai ti nyadi dalam pengidup kami ngajar kami lebih agi beratika nuan, lebih agi ngiga nuan, lebih agi aus ke nuan, lebih agi deka ngemuliaka nuan. Terima kasih Apai kami nyerahka semua kami ngagai jari nuan di sebarang endur kami nama aja pengawa kami berekatka kereja kami Tuhan. Lebuh kami ke bekereja Tuhan gunaka kami nyadika penampak nuan nyadika garam nuan di sebarang endur kami. Terima kasih Apai kami nyerahka semua tu di dalam nama Anak nuan Jesus Kristus Tuhan kami kami udah besampi. Amin. Tuhan merekatka semua kitai. Betemu baru kitai ba gempuru kitai minggu baru. Jadi aku ngarapka semua kitai terus diau dalam pengelikun Tuhan. Tuhan merekatka kita. Shalom.